idziesz? Tu? Ślicznie. Ślicznie. Maja. Majuś. Maja. Chodź tu, chodź. Chodź do mamy. Chodź. No chodź. Ślicznie, no. No, już. Jak ślicznie. Oj! Au. Au. No chodź. Misia. Misiol. Tu chodź. Chodź do mamy. Chodź. Maja. Chodź tu, chodź. No chodź. No. Halo, tu idziemy. No chodź. Chodź. No spróbuj. Merkuś. Merkuś. No tak, ciężko. Maja. Chodź do mamy. Chodź do mnie. Nie zadzieraj spódnicy. Chodź. Ślicznie. Jak ślicznie. Tak.